Selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri. Bugün informatsion programmasını seyir etesiñiz. Studiyada sizler içün men, Gülsum Halilova çalışam ve nevbetteki bölügimizni biz qırımtatar tilinde alıp baracaqmız ve Vatanımız Qırımda yüz bergen deşetli adiselerni muzakere etmege ve bir çareler studiyada qıdırmağa devam etemiz. Men hatırlatam, biz canlı yayında çalışmaqtamız. Ekranlarıñızğa rejissörlarımız telefon nomerasını taqdim ete, 0 67 63 46 130. Bizlerge Viber vastası ile qoşulmağa imkânıñız bar. Ya da bizim bizni seyir etmege imkânlar sırasında bizim YouTube saifemizge abone ola bilesiñiz ve anda bizni seyir ete bilesiñiz. Em abone oluñız YouTube saifemizge, bu bizim içün aqiqaten de büyük bir destektir, çünki biz anda em online şekilde çalışamız, em de programmalarımıznıñ aman-aman episi programmalarımıznı ve programmalarımızda olıp keçken meraqlı qısımlarnı yükleymiz. Sayğılı arqadaşlar, soñki haberlerge kirecek olsaq, bu künlerge qadar biz işğal etilgen Qırımda tutulğan semetdeşlerimizge qarşı yapılğanlar aqqında tarif etemiz, tarif etmege devam ete edik ve çeşit türlü haberler ala edik çeşit menbalardan işğal etilgen Qırımdan, hususan, demek, Asan ve Aziz Ahtemov qardaşlarğa yapılğan işkenceler, basqılar aqqında ve bugün canlı yayında bizim studiyamızda advokat Ayder Azamatov bu işkencelerniñ aqiqaten de olğanını tasdıqladı ve angi bir şekilde ötkerilgenini aytıp berdi bizlerge. Men onıñ sözlerini ve aytqanlarını şimdi canlı yayında daa bir kere diñlemege teklif etem, soñra studiyamızğa qoşulacaq musafirlerimizni bağlaycaqmız. Aziznen körüştim. Onen bir 40 daqqa biz laf ettik. Onı, nu, sağlığı yahşı. Şimdi, nege deseñiz, Asanda, Asanğa baqqanda, onıñ sağlığı, nu, güzeliraq, nege deseñiz, oğa bu pıtka degen, nu, şeylerin olar yapmadılar, amma da bir-eki kere onı urğanlar. Ve o, o, onı sözlerinden o maña ayttı berdi, bu Asannen ne etkenlerin, bu adamların, birinci onı başladılar urmağa, qursağına urdılar, çoq yerine urdılar, betine urğanları yoq, nege deseñiz, betinde körünecek o şeyler, amma da başqa yerlerine, er bir yerine urğanlar. O aytqan, men bir şey aytmaycam, men sizge bir şey imza qoymaycam degen, bir yerde imza qoymaycam degen. Ondan soñ onı ormanğa alıp ketkenler, bir Bağçasaray tarafta. Ormanğa ketip, anda bir çuqurın köstergenler, aytqanlar, eger sen imzanı qoymasañ, aytmasañ biz biz aytqan şeylerin, biz seni bu çuqurğa taşlap, seni atarıq ve soñ kömerik, seni birev mından tapıp olamaz. Amma da soñ ekinci variantında aytqanlar, mına sen, sen bizden şimdi qaçarsıñ, özleri ondan bir-eki metr artqa yürip, endi sen bizden qaçarsıñ, soñ biz seni atarıq ve er bir yerde aytarıq, sen bizden qaçtıñ, şonıñ içün biz seni atıp toqtattıq, dep öyle şeyler aytqanlar. Amma da ondan soñ Asan aytqan, Yahşı, men aytqan aytqan şeylerin, aytqan ne aytsañız, onı men yaparım, degen. Amma da onı soñ, ondan soñ yanı bir podvalğa alıp kelip, qulaqlarına bu tellerin qoyıp, tok yibergenler ve yahşılap onı, nu, köteklegenler, tok yibergenler, qıynağanlar, bek, bek qıynağanlar ve Aziz aytqandayın, Asan o bek küçlü adam edi, dedi. Bu küçlü adamın olar sındırdılar, dedi, ve kerekçelerin yaptılar, dedi. Amma da men ayttım Azizğa, Azizge ayttım, qorqmasın dedim, olar endi onen bir şey etip olamazlar, olarnı endi bütün dünya bile, ve qorqmasın, bizlerden, bizden vaz keçmesin, advokatlardan. Azizge de ayttım, Azizge ayttım, eger sen onı körseñ, Asanğa ayt. Bir şeyden qorqmasın, biz azırmız olarğa yardım bermege. İşte, böyle vaziyet, sayğılı dostlar. Mına muarrirlerimniñ aytqanına köre ise bizle şimdi canlı bağda Qırımdan jurnalist ve milliy areket iştirakçimiz Şevket ağa Memetov bar. Aytalar, keliñiz onı selâmlayıq. Şevket ağa, merabañız, selâm aleyküm. E, Şevket ağa, bu soñki bir qaç kün devamında, soñki bu afta içerisinde Vatanımız Qırımda yüz bergen adiselerni nasıl tasvirler ediñiz, nasıl izaatlar ediñiz? Alo. Bilesizmi, Gülsüm hanım, aytmağa isteyim, ATR televizion kanalı bu vaqialarnı birinci künden başlap mahsus canlı yayınlarnı teşkil ettiñiz ve olarnıñ yayınlar devamında haberdar etip bardıñız bütün cemaatçılıqnı. Lâkin şunı ayrıca qayd etmege isteyim, soñki vaqıtları, mına bu yıl devamında ATR kanalını seyir etken adamlarnıñ sayısı çoq eksildi. Eksildi bir çoq sebeplernen, mındaki insanlarnıñ vaziyeti, durumı, olarnıñ munasebeti ve bu yerde alıp barğan matbuat vastaları, radio, televidenieniñ ötkergen teşviqatları, elbette, ATRni çetleştirdi. Lâkin eñ esasıy yapılğan şey, bu, elbette, platforma ve platformanıñ etrafında alıp barılğan çalışmalar. Çoq sağlam işler. İşte, eger bu işlerniñ ketişatını taqip etip olsaq, milletimizniñ ömründe eñ belli ve unutılmaycaq vaqialardan, siyasiy vaqialardan biri olacaq. Eger, Gülsüm hanım, biz qaytacaq olsaq siziñ bergen sualiñizge, men qayd etmege isteyim ki, elbette, bu vahşiylik, cinayetlik, soñ derece insanlarnıñ alçaq, alçaqlatmaq ve sustırmaq, bu, bilesizmi, maña aynı 37, 38 senelerinde olıp keçken vaqialarnı hatırlata. Biz edebiyattan, tarihtan yahşı bilemiz, bizim insanlarnı, belli yazıcılarnı, şairlerni, mütefekkirlerni, umumen cemaat erbaplarına nisbeten nasıl basqılar yapıldı da, üç adam olarnı mahkeme yaptı ve ebediylikke, ya da uzaq Sibiryağa, ya da canlarını feda ettiler. Biz olarnıñ kerçek olğan şeylerini bu akimiyet sustırdı. Bu akimiyet olarnıñ adlarına yasaq qoydı. Adlarını yazmağa, qullanmağa ya da olarnıñ şiirlerini oqumağa, ezberlemege, umumen olar aqqında fikir yürsetmege yasaq edi. Bu yasaq umumen tek 37 senesinen başlandı ve tap altmışıncı, yetmişinci senelerine qadar devam etti. Ebet, bu yıllar devamında, men aytmağa isteyim, olsun mabüslerniñ içinde men hatırlatmağa isteyim bizim teleseyircilerimizge ve sizlerge, bu yazdı öz mektüplerini belli yazıcımız Umer Epçi. Ve eñ soñ meni de duadan unutmañız. Çünki men saf niyetnen, temiz göñülnen milletime hızmet ettim. Bilesiz, mına bu insanlar da aynı böyle saf niyet, temiz istek ve göñülnen. Nariman Celâl aqqında aytacaq olsaq, ne qadar bir müteber efendi insan. İntelligent insan, lâkin buña nisbeten napıp yapıp fitnecilik, bu sistemanıñ fitne çalışuvı ep devam ete. Bilesiz, men mahkemeye bardım, oldım. Mahkemede çoq üzüldim. Bazı kelgen arqadaşlar keldiler çeşit yerlerden. Fedakâr insanlar, çoq cesur milletimiz bar. Aqşamki bizim kanallarımıznı ve çoq şaştım. Anda millette kete nasıldır bir bayram, süjetlerde, levhalarda köstereler, sanki dersiñ kerçekten de bizim milletimiz endi ekstremist edi, endi terrorist, endi de diversant. İşte men aytmağa isteyim, bu şeylerni çoq ustalıqnen qullanalar. Qullanalar ve bizim vatandaşlarımız, men olarnıñ adlarını aytmağa istemeyim, lâkin olarnıñ episinden er birinen körüşmege isteyim. Olar nasıl vicdannen cemaatnıñ ögüne baracaqlar, olar nasıl laqırdı etecekler, olar nasıl qonuşacaqlar, olar nasıl ettirip özlerine müit yaratacaqlar? Men bu fursatten faydalanıp aytmağa isteyim, bizim bir çoq sanatçılarımız bar, toycılarımız bar, soñu yılları çoq mod oldı çeşit türlü zır-zotlı toylar ötkermege, çoq programmalarnıñ içerisinde bunday bir şeyler qoymağa, aytmağa isteyim ki, bazı bir şeylerde tekaran sabırlı olmaq kerek. Lâkin bazı bir yerlerde tekaran sükünetni saqlamaq kerekmiz. Men aytmayım, insanlar bu dünyada doğalar, öleler. Bu şeyge, bu er şey Allanen bağlı. Biz Allanıñ işine kirişmeymiz. İnsan doğmaq ve ölmek. Lâkin bazı bir şeylerde bizler özümizniñ issemizniñ bazı bir yerde de olarnı idare ete bilemiz. Özümizni qolğa ala bilemiz, öz-özümizge tekaran suallerni bere bilemiz. Belkim bu mabüslerniñ evlerini ziyaret etmek, belkim bu evlâtlarını barıp baqmaq, belkim bu olarğa bir nasıldır bir elimizden yardım kelmese de, bazı bir muamele tarzında, samimiylik tarzında bu şeylerni aytmaq ve bu şeylerni devam ettirmek kerekmiz. Çünki bu şeylerni evelden de uzaq yıllar devamında bizler yapıp keldik. Yapıp keldik, meselâ, men hatırlayım, Özbekistanda eger milliy arekette faal iştirak etken adamlarımız, şimdi de liderlerimiz, eger olarnı studentler olğanda toplaşuvlarğa bara edik, mahkemelerge bara edik, bara edik, imzalar toplay edik, bir talay şeylerde başqaca faal köstere edik. Şimdi nasıldır bir sükünet içindemiz. Bu şey meni çoq raatsızlay bek, bu şey meni çoq, ne aytayım sizge, eyecanlandıra. Bilesiz, mına o 87, 88 seneler Sovetler memleketi dağılğan soñ bir sıra yazıcılar çıqtılar. Meselâ, Anatoliy Pristavkin, Andrey Voznesenskiy, Bella Ahmadulina, Bulat Okucava, Timur Pulatov imzaladılar, mektüp imzaladılar devlet yolbaşçısına. Men şimdi Ukraina cemaatçılığına muracaat etmey isteyim, olar ne içün susalar, olar ne bekleyler? Olar ne, imza toplamaq içün bir ariza muracaat etmek içün özleriniñ fikirdeş, qalemdeş arqadaşlarına muracaat etip muracaat etip olamaylarmı? Kiyevde bizim sanatçılarımız bar, belli insanlarımız bar. Men tek Ahtem Seytablayevni aytmağa istemeyim, onıñ etrafında ve onen beraber çalışqan ukrain milletine mensüp olğan belli insanlar bar. Milletçiler bar, ukrain millet. Ne içün olar susalar? Ne içün men olarnıñ bir yerde bir beyanatını oqumayım? Ne içün olarnıñ çıqışları yoq bir yerde? Ne içün olar özleriniñ munasebetlerini bildirmeyler? Bu şey meni çoq raatsızlay. Bizim liderlerimiz çıqalar, bizim liderlerimiz aytalar, añlatalar, biz öz epimiz bilgen şeylerni. Lâkin men aytmağa isteyim, ya halqara cemaatçılığını uyantmaq içün. Men bugün Qırım gazetasında Birleşken Milletler Teşkilâtınıñ halqlar insan aqları boyunca maruzasını oqup çıqtım. Çoq eyecanlandım. Çoq küçlü bir şey, lâkin onıñ mehanizması qana? O nasıl çalışacaq, onı nasıl çalıştıracaqlar? Ya nasıl etip onı ömürge keçirmek mümkün? Bizim bir sıra arqadaşlarımız, baqam, Feysbukta Özbekistandaki toylarını köstereler. Birev ketken Qazahistanda yaşağan qırımtatarlarnıñ nasıl yahşı yaşağanını köstereler. Feysbukta yazalar. Cemaat, biz mında, Qırımdamız, Qırımdaki yaşayışnı, Qırımdaki cemaatçılıqnı uyandırmaq yolların aramaq kerekmiz. Men şimdi kimseni qabaatlamayım, andaqıları böyle, felân, mındaqıları böyle demeyim. Biz milletni qorçalamaq içün, milletimizni saqlamaq içün kim ne yapa bilse, onı yapmaq kerekmiz. Men bu şeylerni aytam da, lâkin bu mevzunıñ içerisinde olğan tek ATR televizion kanalı barmı? Tek Krım Realii barmı? Tek Krımskaya solidarnost barmı? Ya da QH? Bitti, başqa bir şey körmeyim men. Bütün bu kanallarnı taqip etip baram. Türkiyeniñ kanallarını taqip etip baram. Olarnıñ atta anav Türkiye rusça qoyğan kanalları, siz olarnı bir baqıñız, körersiz, bir taqip et de körüñiz. Nasıl etip Türkiyedeki insanlarnıñ qafasını deñiştireler. Sanki dersiñ qırımtatarlar ekstremistler, endi diversantlar. Nariman Celâl diversant olurmı? Baqıñ, bu mulâyim insan, dört balanıñ babası. İşte, böyle tarzda. Men siziñ sualleriñizge cevap bermege isteyim, çünki men saatlernen qonuşa bilem. E, men añlayım. Yani, şiar böyle olmalı, kenarda qalmamalı. Demek, yarın, o birisi kün bizge de kele bileler, bizge de bu tiye bile. Yani, er alda bu meselelerde pervasız ve lâqayt olmamaq kerekmi ve o, kerek ve özüniñ acıñ kibi, özüniñ derdiñ kibi bularğa bir reaktsiya bermeli deysiz. Ebet. Bizde bayraq künü olıp keçti. E. Men bayraq kününe qoyğan bayraqnı maña bazı arqadaşlar aytalar, yoldan keçken arqadaş. Şevket ağa, bu bayraqnı endi almaysızmı? Bayraq alınmaycaq. Bayraq men yaşağan qadar yaşaycaq. Menden soñ torunlarım da bu bayraqnen ösecekler. Bu bayraq yelpireycek, bu bayraq yüksekte turacaq. Mına bunday, böyle ruhnen, böyle niyetnen, böyle isteknen bizler yaşamaq kerekmiz. Bayraqqa baqqanda biz hatırlamaq kerekmiz, bayraq altında bizim vazifemiz bar. Becerilmegen, ödelmegen vazifemiz bar. O bizni er kün saba turğanda bayraqnı körem, demek bu bayraq ögünde sen daa bazı bir şeylerni yapmaq kereksiñ. Men aytayım, er bir vatandaşımız özü bile. Men aytmayım, anda çıqıñ, mında barıñ, böyle yapıñ, yollarğa. Yoq! Lâkin er bir insan özüniñ ailesinden başlap, özüniñ tuvğanlarınen, soy-soplarınen, aqrabalarınen, dostlarınen, tanış-bilişlerinen munasebetlerini, vatanperverlikke nisbeten munasebetlerini deñiştirmege davet etem. Şevket ağa, şunı soracaq edim sizge, mına, nasıl tüşünesiñiz, siziñ fikiriñizce, bugün de bugün Nariman ağa Celâl kibi körümli bir sımanıñ, yani körümli bir qırımtatar siyasetçisiniñ tutulması umumiy bizim davamız, bizim küreşimiz içün ne manağa kere, nasıl şekilde, ne qadar büyük bir darbe şimdi uruldı soñki yedi yıl içerisinde dep aytmaq mümkün? Men bir darbe dep aytmağa istemeyim, çünki bu darbe degil. Bu nasıl daa ileride yapılacaq işlerimiz olmasın, biz ne derecede küçlü, qaviy milletmiz. Biz öz-özümizni idare etecek ve öz-özümizge saip çıqacaq milletmiz. Bizim aramızda daa belkim onlarnen degil, yüzlernen Narimanlar bar. Bizim aramızda da Narimannı terbiyalağan yüz biñlernen analarımız bar, qartana, qartbabalarımız bar, bizim babalarımız bar. Olar episi öz evlâtlarına saip çıqtılar. Olarnıñ vastasınen bizler Qırımğa keldik. Biz Vatanda ev quramız. Bizim bir professorımız aytqan edi, bizge lopata beriñ, başqa bir şey kerekmey dep. Men aytmağa isteyim, er bir qırımtatarı qolunda lopatanen beraber özüne temel qoydı. Özüne yurt qurdı, Vatan qurdı. Bu küreş ale bir kün bizge devam ete. Em devam etecek. Şimdi ögümizde, siziñ fikiriñizce, angi böyle imtianlar ve imtianlarnı keçmek içün yapmaq kerek olğanımız areketler tura, siziñ fikiriñizce? Eñ başta mına şimdi neden başlamalımız, angi areketlerni şimdi endi işke kirsetmeli bu küreş yöñelişinde? Gülsüm, men şimdi retsept bermege istemeyim ve bir programma belgilemege istemeyim. Bizim siyasetçilerimiz, anda olğan siyasetçilerimiz, em liderlerimiz, em deputatlarımız bar. Olar farqlı areketler yapalar. Lâkin bazı bir areketlerni başqaca bir yönelişlerini de baqmaq kerek. Dünya cemaatçılığını uyandırmaq içün belki Mustafağa Birleşken Milletler Teşkilâtında çıqmamaq kerek, anda oturmaq kerek. Bizim Meclis reisimiz belkim Birleşken Milletler Teşkilâtında ya da Strasburgda insan aqları olğan ştab-kvartirasında anda oturmaq kerek, anda mahsus maruzalar ve çıqışlar yapmaq kerek. Bizim deputatlarımıznıñ faaliyetleri çoq farqlı olmaq kerek. İşte, men aytmağa isteyim, umumen türk dünyasını uyandırmaq kerekmiz. Ne, Özbekistan bizlerge yabancı olıp qaldımı? Ne içün bu yıllar devamında bir insan Özbekistanğa barıp, resmiy olaraq bir körüşüv yapmadı? Ne içün bir insan resmiy olaraq Azerbaycanğa barmadı? Yabancı memleketmi bizge Azerbaycan? Biz tek Türkiyeni bilemizmi? Ya qana Türkiyeniñ siyasetçileri ne içün bir şey aytmadılar? Men tek Celâl ağamıznı ve Zafer bey Qarataynı ve bizim milliy faal iştirakçilerimizniñ seslerini duyam. Ya devletniñ munasebeti, devlet insan aqları organlarına, yani bu müessiselerge muracaat etmek içün ne içün susalar? Demek, bizler olarnı da uyantırmaq kerekmiz. Farqlı areketler. Eskender Bariyev arqadaşımız imzalar toplay, işte olarnı yollay. İşte bu bir cemaat teşkilâtı olaraq. Amma Milliy Meclisimiz ve yolbaşçılıq, umumen olarnıñ imkânları ve olarğa olğan munasebet çoq farqlı ve çoq yüksek. Onı platforma kösterdi. Platformağa olğan ürmet ve sayğı kösterdi. İşte men bu platforma aqqında daa çoq fikirlerim bar, işte ilerideki efirlerde belkim daa qonuşarım. Çoq sağ oluñız, Şevket ağa, bizle bağlanıp, suallerimizge cevap bergeniñiz ve qıymetli fikirleriñizni ifade etkeniñiz içün teşekkürler. Jurnalist ve qırımtatar milliy areket iştirakçimiz Şevket ağa Memetov bizle canlı bağda edi. Sayğılı arqadaşlar, demek, eşitkenimizge köre, aqiqaten de bugün de bugün qırımtatar halqımıznıñ ögünde, yani bizim ögümizde çoq büyük böyle bir vazifeler turmaqta ve bu vazifelerni endi yarına bıraqmaq degil de, bugün, bu añ, bu saniyeler işke kirsetmek kerekmiz ve olarnı endi ayatqa, ömürge keçirip areket etmelimiz. Sadece sözlerde çağıruvlarnen qalmamalı, aqiqaten de endi kerekli somut böyle bir areketler yapılmalı, çünki bugün de bugün işğal etilgen Qırımda yüz bergenler daa da yüz berecegi kibi körüne. Soñki yedi yıl içerisinde biz bularnı körip kelemiz. Bu künge qadar ne qadar bizim semetdeşlerimiz, ne qadar siyasiy mabüslerimiz apishanelerge tüşti, anda bulunmağa devam eteler, ne qadar balalarnıñ babasız öskenini şimdi biz köremiz, ne qadar aileler aile yolbaşçısı, qoranta yolbaşçısından marum qaldı ve çoq çeşit türlü sorunlar ile qarşılaşqanını biz köremiz. Yedi yıldan berli bu kibi praktika işğalciler tarafından işğal etilgen Qırımda yürsetile ve yürsetilecegi, devam etecegi de ne yazıq ki körüne ve soñki Bu adiseler, Nariman ağa Celâl, Asan ve Aziz Ahtemov qardaşlarınıñ tutulması bu vaziyetniñ devam etecegini ve daa da kerginleşecegini isbatladı. Zira Ukraina ükümeti tarafından Qırım qaytarıluvı yöñelişinde yapılğan areketlerniñ neticesinde ve bu areketler çoqlaşqanınen Rusiyeniñ basqısı da ne yazıq ki çoqlaşa. Amma bu demek degildir ki, elbette ki, Ukraina ana qıtasında bu areketler toqtatılmalı. Yoq, öyle degil, aksine daa da çoqlaştırılmalı. Daa da tezden bu vaziyetniñ çezilüvi içün Ukraina akimiyeti ve mında bulunğan liderlerimiz, bizler, er birimiz mında mesüliyetni özüne almalı da endi areket etip başlamalı. Sayğılı arqadaşlar, biz nevbetteki musafirlerimiz ile bağlanmağa tırışamız, faqat mana Muarrirlerimiz qayd etkenine köre, Qırımnen ne yazıq ki, bağ üzüle eken, çünki biz şimdi çeşit türlü, demek, faaller, milliy areket iştirakçileri ve hususan Qırım birdemligi teşkilâtınıñ azalarınen bağlanmağa tırışamız, amma, ğaliba, bağ şimdi Üzüle ve bağlanıp olamaymız. Men ise şu sırada çeşit diger haberlerni sizlerge aytıp keçmege isteyim. Elbette ki, işğal etilgen Qırımda yüz bergen deşetli vaziyet bütün dünyanı sarstı dep aytmağa mümkün ve çeşit türlü reaktsiyalar çeşit taraflardan keleler. Misal olaraq, şundan başlamağa ister edim, Ukraina Tış işleri naziri Dmitriy Kuleba Rusiyeni tezden qırımtatarlarnıñ evinde yapqan tentüv ve tevqitlerni toqtatmağa çağırdı, degenine köre, Rusiye Ukrainanı Qırımnı qaytarmaq içün yapqan areketlerini böyle şekilde cezalay, dep ayttı Dmitriy Kuleba ve dedi ki, yani eger ki siz öyle küçlüsiñiz ve bir de bir şekilde intiqam almağa isteysiñiz, adiy halqtan oğraşmağa vazgeçiñiz ve halqara seviyede Ukrainanen küreşiñiz, dep ayttı. Keliñiz, onıñ tsitatasını beraber diñleyik. Затримання в Криму 3 та 4 вересня окупаційна влада Російської Федерації провела 5 незаконних обшуків, після яких були затримані Ельдар Одаманов, Азіз Ахтемов, Асан Ахметов, Шевкет Усеїнов та перший заступник голови Меджлісу кримськотатарського народу Наріман Джелял. Що ж вже 6 вересня так званий суд обрав запобіжний захід Наріману Джелялу, Азізу Ахтемову та Асану Ахтемову, утримані під вартою строком на 2 місяці до 4, до 4 листопада. Тут не може бути інших інтерпретацій, окрім як визнати, що ці обшуки та затримання є е, помстою Росії за успішне проведення Україною саміту Кримської платформи. Не маючи, проваливши е, свою кампанію з е, запобігання проведенню саміту Кримської платформи, Росія вдалася до того, що вміє найкраще робити до репресій. І е, за свої помилки, за свої прорахунки е, вона змушує платити невинних людей, кримських татар, е, кидаючи їх за грати і приносячи горе в їхні сім'ї. Всі висунуті ним звинувачення, їм звинувачення є абсурдними, політично вмотивованими. І е, ви бачили сильну реакцію і України, і наших партнерів по Кримській платформі е, на ці події. Ми працюватимемо і над з нашими партнерами над тим, щоб е, звільнити цих людей, а також звільнити усіх інших е, політичних в'язнів, яких отримує Російська Федерація. І, до речі, під час візиту до Вашингтона ми передали е, Державному департаменту США повний список всіх наших в'язнів, яких утримують в ОРДЛО, е, в окупованому Криму та на території Російської Федерації. А під час зустрічі двох президентів президент Зеленський порушив це питання з президентом Байденом, і ми будемо використовувати всі можливості для того, щоб е, звільнити наших людей. До росіян е, у мене один заклик: е, припиніть демонструвати свою дріб'язковість. Якщо ви не, ви не можете зупинити державу Україну від, е, звіль, від боротьби за Крим і е, звільнення е, півострова, то не треба зриватися на невинних людях. Проявіть, якщо ви такі круті, то відповідайте нам на рівні міждержавних відносин, а не е, ницо переслідуючи невинних людей. İşte e, böyle sözlerni Ukraina Tış işleri e, naziri Dmitriy Kuleba bugünki brifingte seslendirdi ve onıñ aytqanına köre Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy Amerika Birleşken Devletlerine resmiy ziyaret kerçekleştirgeni vaqıt Jozef Baydenge siyasiy mabüsler ile bağlı ve siyasiy mabüslerniñ olğanı cedvelni e, bergenler ve bu mesele etrafında iş başlaycağına ümütlerini besley Dmitriy Kuleba. Bu iş e, hususan siyasiy mabüslerniñ azat etilmesi ya da deñiştirilmesi aqta e, kete. Men hatırlatam ki 2019 senesi 7 sentâbr aman bu künleri 2 yıl evelsi Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy e, işğal etilgen Qırım ve Rusiye apishanelerinden 33 Ukraina vatandaşını çıqartıp oldı. Yani çıqartıp oldı degende deñişüv protsessi kerçekleştirildi ve bu 33 kişi içerisinde bir qırımtatarı siyasiy mabüs Edem Bekirov da bar edi. O künden bu künge ne yazıq ki siyasiy mabüslerniñ azat etilüvi ile bağlı sualler e, böyle buzlanğan bir noqtadan e, bir yerge çekilmedi. Endi 2 yıl keçti ve bu iç bir şekilde bu mesele etrafında añlaşmalarnıñ yapılıp olamağanı, e, yapılmağanı degil de yapılıp olamağanı aqta e, kete ve hususan biz añlaymız ki siyasiy mabüslerniñ azat etilmesi ya da deñiştirilmesi meselesiniñ anahtarı ne yazıq ki, ne yazıq ki e, Putindedir ve anda irade olmasa, Kremlde irade olmasa ki Ukraina tarafınıñ bu meselelerde iradesi olğanından %100 eminmiz dep aytmağa mümkün. E, Faqat diger tarafta, işğalcilerniñ tarafta bu. İradeniñ olmaması, suallerniñ çezilmemesi añlamına ne yazıq ki kele ve soñki eki yıl içerisinde siyasiy mabüslerniñ azat etilmesini köremegenimiz bunen bağlı olğanını tüşünmege ve bu kibi neticeni çıqarmağa mümkün olğanı mümkündir dep tüşünem. Bunen beraberlikte eger azat etilgen diger siyasiy mabüslerimizniñ meselelerine baqılacaq olsaq, 2017 senesi malüm olğanı kibi Milliy Meclis reisimizniñ muavinleri İlmi ağa Ümerov ve Ahtem Çiygoz Türkiyeniñ qoşulğanınen, Türkiyeniñ aracılığınen dep aytmağa mümkün, azat etilgen ediler ve Ukraina ana qıtasına çıqartıldılar, mında ketirildiler, andaki añlaşmalar neticesinde. O sebepten bu meselelerde hususan Türkiye Cumhuriyetiniñ reaktsiyası, Türkiye Cumhuriyetiniñ pozitsiyası da çoq önemlidir, çoq müimdir dep tüşünem ve keçenleri Ukraina millet vekili Sluga naroda firqasından Yegor Çernev aytqanına köre, sayğılı arqadaşlar, bu meselede Kiyev ve Ankara qırımtatarlarnıñ aqlarını qorçalamaq içün daimiy bir komissiya tizmeli. Menim fikirimce, bu çoq güzel bir teşebbüstir ve eger ki bu teşebbüs ayatqa keçirilse, kene de faydası ola bilecegi ihtimalı bar, dep tüşünmektemiz. Çeşit türlü ğayeler şimdi seslendirile, Ukraina millet vekilleri tarafından, hususan tünevin kene de Sluga narodu firqasından Yelizaveta Yesko Magnitskiy aktına esaslanaraq parlamentonıñ Rusiyeniñ Rusiyege qarşı sanktsiyalar kirsetilmesi mehanizmalarını işlep çıqarılması kerek olğanını aytıp keçti. Bugün biz studiyamızdağa bağlanğan millet vekillerinen bu meseleni muzakere ettik, laf ettik, olarnıñ çoqusı bu ğayege destek körseteler. Baqıp körecekmiz ve taqip etemiz, Ukraina Yuqarı Şurasında Ukraina siyasetçileri bu meseleler etrafında ne yapalar ve muaqqaq yayınlarımızda olarnı açıqlaycaq, tarif etecekmiz. Demek, muarrirlerimizniñ maña qayd etkenine köre, şimdi sizle canlı bağda, bağışlañız, advokat Edem Semedlâyev bar. Keliñiz, onı selâmlayıq. Edem ağa, selâm aleyküm, meraba. Aleyküm selâm. Edem ağa, tarif etiñiz, bugün Qırımda vaziyet nasıl? Mına, biz bilemiz, memuriy davalar boyunca mahkemeler ötkerilmesi kerek edi, faqat, aytılğanına köre, bugün iptal etilgen, yani başqa künge keçirilgen. Böylemi? Ne içün? Да, действительно, после составления протокола, в некоторых протоколах были указаны, что необходимо явиться 9 сентября и разные время, в основном на 14.00. Те административные протоколы, которые составлялись при мне, в которых я участвовал, зная практику, я сразу говорил, чтобы не писали время, потому что в основном суды бывают не готовы к этому времени. Поэтому в тех протоколах записали просто по вызову в Киевский районный суд. То есть люди сидят, ждут, когда им пришлют повестку, и только потом они поедут в суд. Но тем, кому выписали, действительно сегодня были вынуждены прийти в Киевский районный суд. Получается, что просто отметиться, сообщить о том, что они явились. Им сообщили о том, что судебное заседание не состоятся, и выдали им повестки на другие даты. А, не выдали, а сообщили, что им предварительно пришлют повестки, и чтобы они обязательно явились. Fikiriñizce ne içün keçirdiler, yani bu künden başqa künlerge? Ну, вероятностей может быть много причин. Банально просто дежурный судья не хотел сегодня рассматривать, может быть, загружен был. Возможно, что правоохранительные органы еще не определились, один ли протокол будет составлен в отношении этих лиц, либо придумают еще какие-нибудь протоколы и уже потом все вместе, скопом рассмотрят. Ну, нам как бы все равно, мы понимаем, что один протокол, что три протокола, это мы считаем, что идет давление на тех людей, которые не сидят дома, не согласны с той ситуацией, которые пришли просто узнать, где находятся и где скрывают правоохранители ихних соотечественников. Это вот такого рода давление идет. Поэтому люди готовы к таким репрессиям, люди готовы платить штрафы, люди готовы сидеть административный арест, лишь бы с ихними соотечественниками было, было все в порядке. Ya, Edem ağa, da şunı soracaq edim sizge, ya bu protokollarğa köre nasıl ceza berile bile bizim vatandaşlarımızğa? Sanktsiya по данной статье, это статья 20.6.1, от 10, штраф от 10 тысяч до 30 тысяч. Yani, añlağanımızğa köre, yani kene böyle on rublelernen, hopqalarnen para toplanacaq, degilmi? Я думаю, да, я думаю, да, что народ не оставит тех людей, которые подвергаются вот таким, вот такому роду наказания, поэтому думаю, да, что если будут штрафы, это огромные суммы, конечно же, для народа это будет стоить всего лишь 10 рублей. Edem ağa, da şunı soraycam, qalğan bizim, demek, Nariman Celâl, Asan ve Aziz Ahtemov qardaşlar ile bağlı malümatlarnı bugün biz işte alamız. Ayder ağa Azamatov aytqanına köre, Asan Azizovğa qarşı çoq büyük böyle işkenceler, pıtkalar qullanılğan. Siziñ de bunıñ ile bağlı malümatlarıñız bardır. Bu meselede ne yapıla bile şimdi? Nasıl etip bu vaziyetni bir de bir şekilde şimdi meydanğa çıqarıp deñiştirmek ve ya bir de bir şekilde tesir etmek mümkün? Ну, конечно же, сами ребята, сами ребята должны прийти в себя, побороть тот страх, те чувства, которые силовики попытались в них укоренить, для того, чтобы у них нашли силы для борьбы, для того, чтобы у них нашлось силы сказать правду, что все-таки на самом деле произошло, что, каким образом их заставляли подписать те или иные документы, каким образом их заставляли заучивать либо там зачитывать текст, который они произносили на видео. И, конечно же, дальше пойдет работа адвокатов по подготовкам жалоб, по обжалованию всех тех действий, которые сделали те люди, я их не хочу даже правоохранителями называть, те нелюди, можно сказать, которые допускают пытать людей, которые допускают вывозить людей в лес, инсценировать какие-то попытки убийства, либо еще что-то. То есть таким образом правоохранители не должны работать. Если у правоохранителя есть доказательства, то только тогда они должны задерживать людей и подвергать их какому-то уголовному преследованию. А то, что делают вот эти нелюди, я считаю, что это просто инсценировка, это просто бездельники, которые не хотят работать правильно, которые не хотят искать доказательства, добывать доказательства законным путем. Çoq sağ oluñız, Edem ağa, bizle bağlanğanıñız içün ve malümatlarnen paylaşqanıñız içün. Edem Semedlâ bizle canlı bağda edi. Sayğılı arqadaşlar, bugün biz canlı yayında studiyamızda yañı haberler ögrendik, hususan Ayder Azamatov advokat bizle bağlanğanı vaqıt yüz bergen üçünci, dörtünci sentâbr künleri deşetli adiselerni aytıp keçti. Zaten bir qaç kün evelsi FSB Asan ve Aziz Ahtemov qardaşlarınıñ sanki dersiñ qabaatlavlarını qabul etkenleri ile bağlı videonı yayınlağanı vaqıt yüzleri qapatılğanı sebebinden biz tahmin etken edik, olarğa qarşı bir de bir işkence, bir de bir basqı ya da psihologik ya da fiziologik basqı kerçekleştirilgenini biz tahmin etken edik, yüzleri qapalğanı sebebinden ve aytqan sözleri, qurğan cümleleri, ifadeleri olarğa ait olmağanından. Faqat bugün endi biz bu tahminlerimizniñ tasdıqlanuvını kördik ve eşittik. Ayder Azamatov özü bizlerge canlı bağda tarif etti ki, o, apishanede Aziz Ahtemovnen körüşme. imkânı olğan, onen aman-aman 40 daqqa laf etken. O, laf etkeni vaqıt Asan Ahtemov ile beraber işğalciler onıñ evine sanki dersiñ taqiqiy işlerni alıp barmaq içün ketkenler. Ayder Azamatovnıñ aytqanına köre, o, buna pek işanmağan ve Aziz Ahtemov oña Asanğa qarşı yapılğan episi deşetli adiselerni aytıp keçti. Ve o, nasıl şekilde yapılğanını Ayder Azamatovnı beraberlikte biz yayınlarımızda diñledik. Faal ve Milliy areket iştirakçisi, endi Milliy areket iştirakçisi dep aytmağa mümkün, Rolan bey Osmanov bizle canlı bağda şimdi. Rolan bey, selâm aleyküm, merabañız. Aleyküm selâm. E, Rolan bey, vaziyet şimdi Qırımda nasıl, nasıl tasvirler ediñiz? Sizge de qarşı bugün memuriy böyle dava baqılması kerek edi, amma baqılmadı bilgenimizge köre. Doğrumı? Tarif etiñiz, nasıl keçti er şey? Да, сегодня проходило рассмотрение дела по административ... административное дело по задержаниям на улице Франко. Но, как оказалось, мы там собрались уже в большом количестве людей, как бы должно было рассматриваться 8, 8 дел, 8 протоколов. Но, как оказалось, судьи были не готовы э, рассматривать эти дела, они не были ознакомлены с этими делами, и в связи с этим суды перенесли, перенесли на неопределенную дату, о которой нас будут оповещать по повестке. Ya sizce ne içün keçirdiler, ne içün bugün baqmadılar, sebeplerini ayttılarmı? Sebepleri, olar azır olmadılar, olar, nasıl aytayım, oni ne были ознакомлены, ознакомлены с делами, в принципе. У них было время пять дней. Они в эти пять дней не удосужились даже ознакомиться с этими делами. Эти дела только пришли, попали к, в руки к судьям только вот во время того, когда уже должен был быть наш суд над нами. Bunen beraber, Rolan bey, diger bizim vatandaşlarımız Nariman Celâl, Asan ve Aziz Ahtemovlar ile bağlı vaziyet şimdi nasıl, bir de bir haberleriñiz barmı? Nariman ağanıñ sağlığı ile bağlı, Asan ve Aziz Ahtemovlarnıñ sağlığı ile bağlı malümatlarıñız barmı? Nu, şimdi, şimdi peredaçkalar bugün yolladılar. Olarnıñ qardaşları, tanışları yolladılar onda peredaçkalar, peredaçkalar. Şimdi Asanen da bağı yoqtır, oña da advokat öyle da onı körip olamadı. Azizni kördi, Narimanı da kördiler, bilesiñiz, kördiler Polozov ve Vamileva. Amma Asan şimdi bir özü, özü qaldı, oña da kimse kirip olamay. Ya siziñ fikiriñizce ne içün? Ne içün Asanğa kimseni yollamaylar? Men, men bilmeyim. Çoq sağ oluñız, Rolan bey, bizle bağlanğanıñız ve malümatlarnen paylaşqanıñız içün büyükten-büyük teşekkürler. Faal Rolan Osmanov bizle canlı bağda edi. Sayğılı arqadaşlar, biz ise yayınlarımızğa devam etemiz. ATR telekanalınıñ ekranları başından ayrılmañız. Aman-aman beş daqiqadan soñra Zaman informatsion programması ukrain tilinde sizlerni selâmlaycaqtır. Soñki, eñ aktual ve eñ taze haberlerni mühbirlerimiz sizlerge şimdi tarif ete. Soñra ise bu studiyada sizlerni meslekdeşim Osman Paşayev selâmlaycaq ve bugün informatsion programmalarnı musafirlernen devam etecektir. Seyir etiñiz, YouTube saifemizge abone oluñız ve ATR ile olğanıñız içün teşekkürler.